pasado una vida entera congelando instantes en el tiempo. Una vida entera disparando obturadores, fotografiando, atrapando rostros y momentos en hojas de papel. Las fotografías resguardan fragmentos fugaces que vivirán por siempre cautivos. Son ventanas hacia un ayer que ya no existe más. He sido testigo de cómo la tecnología ha cambiado, pero la finalidad ha sido siempre la misma: capturar instantes, evitar que se desvanezcan. Poseer el tiempo ha sido la eterna obsesión de los hombres. La civilización entera está inspirada en la memoria de hechos pasados. Nuestros calendarios están llenos de celebraciones, aniversarios y conmemoraciones. Nuestras ciudades llenas de estatuas y monumentos. Cada ritual, cada tradición, cada religión, cada fiesta. Todo es un recuerdo de algo. No nos basta que algo haya sucedido. Para vivir necesitamos recordar. Una y otra vez. Somos adictos al recuerdo. Recordar es vivir. Tengo 83 años y amo la vida. La vida. La religión dice que es un camino, un recorrido con un principio y un final. Yo creo que es más que eso. Creo que la vida es más que solo el periodo de tiempo entre un nacimiento y una muerte. Aprendí que la vida son los instantes cortos, los rostros fugaces, los aromas, las sonrisas y los sonidos. La vida son esas ráfagas de emociones y sentimientos que invaden nuestra mente cuando cerramos los ojos. Una vida es también todas las vidas. Es todas las visiones y destellos atrapados en nuestra memoria. Somos nuestra memoria. Los fragmentos que recordamos. Vivir es recordar. ¿Y qué pasa cuando eres incapaz de recordar? ¿Qué pasa cuando te enfermas de presente y tu memoria solo contiene ecos de vacío? ¿No es acaso una muerte en vida? Daría lo que fuera por recordar tantas cosas. Estoy cansado de ver fotografías en las que estoy junto a personas que no conozco. Cansado de ver todos los días al mismo desconocido que me mira a través del espejo. Dicen que unos instantes antes de morir, uno puede ver su vida entera pasar ante sus ojos. Mi vida entera. Verla una vez más. Amo la vida. No puedo esperar.